Torun. Torun diye öksürüyor ama ya. Siyon lütfen. Bu konuda biraz daha hassas davran bak. Çok mu zor? Kaldı ki. Kusura bakmayın ama siz Kral Tun'un ikinci eşisiniz. Senyo'nun annesi değilsiniz. Bebeğimiz olduğunda sizin torununuz olmayacak. Kendi kızınız Haşarya ile ilgilenin yeter. Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten ne yapmaya çalışıyorsun? Bana da evleneceksin dedi. O konuda haklı. Evleneceksin. Baba ya. Anarkiyanın aksine bebeklerin olacak. Siyon! Macarlarla savaşamayız. Amca ne alaka şimdi? Ay Kaleş, sen de çocuk gibi sürekli aynı konuya geliyorsun. Çocuk. Nereden böyle bir anda çocuk konusuna geri döndük hiç anlamıyorum. Yine siz açıyorsunuz da ondan. Sanki kendi erkek doğurdu. Tenyo, sen de bu kadının böyle konuşmasına izin veriyorsun ya. Sana sütüm haram olsun. Ne sütü ya?